kaw na Karai Kasang e chye da ya dinghku a na madu ni anhte rai ga. Dai gaw, nambat langai anhte Hkristan dinghku ngu ai lam hpe e, anhte tsun wa ai hta e, ya hten gaw ngai hpe e, anhte KBC USA Hkristan hpaji dap hpa-awn wa gaw, anhte ginwang kata kaw hpa mi naw i, anhte a ginwang kajam ngu saga le i, anhte KBC USA kata kaw hpa ma naw, shana shagu anhte buga hpung shagu shana shagu nawku mat na matu gaw n rai nga. Rai timung, ndai booklet kasha ni hpe anhte jaw tawn da rai nna, dinghku nta masha ni sha ma naw, ndai lam hpe myit yu mu ga, ngu nna anhte magam gun ni hpe mungga madun langai hta hkyen shangun ai hta e, ngai hpe gaw dai achuk shani e, shanhte hkawn na matu mungga langai mi hkyen ya rit nga majaw, mungga langai mi hpe ngai hkyen byin ai re. Nanhte hpe garan tawn da ya booklet kaw wa bang tawn da chyalu gaw rai nga ai re. Dai rai majaw, dai lam hta e, myit wa ten hta e, anhte dinghku ngu hpe myit dat ai ten hta e, nang ngai anhte tsawra hkat di na wa dinghku ngu hku na sha anhte rai mat saga ai. Kalang na dinghku hkrum na ngu hpe anhte myit yu wa shaloi, mau na zawn ai mabyin ni grai law ai. Grai nga, nhtang tawn da masha wa hpe, ntak tawn da shara kaw anhte hkrum hkat di nna, shada myi sai htuk mat ai, grai nga ai law. Kalang lang e, anhte shinggyim nhpawng hpe anhte yu wa shaloi, ndai shinggyim masha wa gaw dinghku wa naw i de na kun ngu wa kun hte grau jau dinghku de re law. Kai, ndai wa gaw e masha shagu grai tsawra si na re law ngu na anhte grai sawn ba di na, ndai wa gaw lau lau dinghku de na re ngu wa kun wa kun hte, jahtum du hkra ngam daw di na e, apyaw ji lu pyaw ji hte kre hkum dum na. Dai gaw dinghku hkrum lam ngu hpe anhte yu wa dan da, grau na wa anhte Hkristan dinghku hkrum lam hpe anhte yu wa dan hta e, dinghku ngu wa nang ngai anhte ra tsaw di na sha anhte ngut ai re i? Ra tsaw di na sha anhte tara rawng kaw lamat htu di na anhte ngut mat ai re i? Tsep kawp n re ai lam hpe anhte Chyum laika hta e tsawm sha mu lu hku re. Dai rai majaw, ningpawt ninghpang laika hpe anhte yu wa hkying aten hta e, myit di jawng anhte tsun saga i? Dinghku la ahkyak ai, dinghku num ahkyak ai, kadai nang grau ngai grau nga na anhte tsun na zawn zawn gaw nga nga ai. Adam wa shi hkrai shi mau chyu mau daw hpe e, Karai Kasang mu ai. E, la ndai hpe shi hkrai sha tawn dang gaw, hkai n byin ai. Dai majaw, shi hte ram ai shinggyim masha hpe ngai naw hpan ya na re. Ya na gaw ga si kaba langai gaw ram ai da yaw, ram ai. Kalang lang gaw, i, anhte bu hpung palawng seng hkan e, anhte bu hpung palawng sa mari dan hta e, kalang lang grai tsawm ai. Rai timung, anhte gaw sai n ram ai rai jang, gara hku ma n mai. Kalang lang anhte ayawng wa grai gaw tsawm dum ai, myi sai htuk ai. Rai timung, tinang a na shan ayawng hte nau n kai ai zawn ni byin chye. Dai rai majaw, ya na gaw yu wa sai, Karai Kasang gaw yaw Ewa hpe e hpan ai ten hta, Adam hte ram ai shi a ningrum ningtau hpe ngai tam ya ai. Dai rai majaw, ngai gaw myit ai, e, nye matu ram dik htung gaw, shama ban mai rai sai law. E, kaga ni shi hta gau tsawm ai mung gaw, she n nga daw nga daw i? Rai timung, sara mau san awng hte n ram ai. Dai hte maren jang, shi matu mung, e, ngai hta gau ram ai, e, gau tsawm ai, she n nga nga daw. Rai timung, Karai Kasang ram ai dinghku ni hpe jaw tawn da re. Dai majaw, nambat langai anhte myit yu wa dan hta e, chyai la pai rai na e, nang ngai anhte tsawra hkat di na dinghku di ai hku na n re sha, Karai Kasang gaw shi hte ngai hpe e pungding maka jahkrum garep nra shabung ai, ngai akyu hpyi dan da, galoi mung dai atawng nung dai hpe la. Ndai pungding maka jahkrum garep nra shabung tawn da ngu gaw, Karai Kasang anhte a matu ram ai wa hpe jaw tawn da sai re ai ngu hpe dup shangun mayu re. Dai majaw, anhte ga shaka la shaloi, kaga num ni hpe n masem ai sha, kaga la ni hpe n masem ai sha, dai ga shaka anhte la. Dai rai majaw, nambat langai hku na, Hkristan dinghku hkrun lam a lam hpe anhte myit wa dan hta, nang ngai anhte ra tsaw hkat na sha n re sha, Karai Kasang jahkrup jahkrup tawn da ya ngwipyaw Hkristan dinghku, shi hte ngai hte sha la hkat ai n re ai. Karai Kasang mung lawm ai ga shaka ngu ai. Dai majaw, anhte kawa kasha chyoi pra ai mying ningsang hta e, dai ni dai na kaw na madu jan madu wa rai sai yaw nga na, we pronounce the marriage nga ai. Dai rai majaw, ga law hkat nhpang pru wa tim pa naw, e, Karai Kasang hpe gaw a na ra law, an sha n re law, Karai Kasang mung lawm ai ga shaka she rai nga mu, ndai ga shaka hpe n run n di ai sha, anhte matut na shakut na matu grai ahkyak ai. Re gaw, Hkristan dinghku hta e ngai langai hkrai na chye na la lam gaw, lam masum nga re. Dai lam masum hpe e tsun let, dana hpung di mat na re. Nambat langai gaw, Karai Kasang e jahkrum jahkrup tawn da ya dinghku hkrun lam hpe anhte hkawm taw nga re majaw, nambat langai gaw, God oriented. Karai Kasang hta e manoi manat ai Hkristan dinghku hpe anhte gaw gap ga. Tsawra ai nu wa ni, myi npawt kaw tsun ai hte maren, ningpawt ninghpang laika daw kaba 2 kaji 18 kaw yu shaloi, dai lasha gaw shi hkrai nga n mai, shi hte ram ai n rum n tau shi a matu ngai galaw na we ai. Ndai wahara hpe anhte myit wa sha, Ewa a matu mung shi hte ram ai Adam rai nga. Dai rai majaw, nambat Anhte gaw hpang ya Karai Kasang re. Dai majaw, dai hpang ya Karai Kasang hpe anhte n manoi na i? Dai nambat langai. Bai na me dinghku hkrun lam hpe anhte hkawm wa ten hta e, tsawra hkat ai shaloi she law, sumtsaw ten hta gaw, ga sadi amyu myu jaw re lu. Rai timung, dinghku hkrun lam hpe hkawm wa she htang da ai mabyin masa n re ai ni grai law ai. Kalang lang anhte dang di lu ai atsam hta shai taw ai ni grai law ai. Ding re ai aten hta anhte dum ra lam langai mi gaw hpa baw ta nga yang, lam magup hpe dang di lu ai ngu gaw Karai Kasang sha nga. Dai hpe gaw English ga si gaw omnipotent nga ai. Omnipotent garai. Lam magup hpe dang di lu ai potential nga hpe tsun ai, potent. Dai garai hpe anhte manoi ra. Dai hte maren sha omnipresent. Dai ni anhte hte rau sha nga ya taw, Karai Kasang shi nan re. Immanuela. Anhte a matu du wa ai. Dai hte maren sha, anhte a matu shi sumsing de bai wa ra ten hta, anhte hte galoi mung sharai shading let n-gun jaw ya nga, grau nna chyoi pra ai Wenyi ngu hpe anhte jaw lu na. Dai majaw anhte galoi mung dinghku kata hta anhte dum ra, anhte hte rau nga taw, nang ngai madu jan madu wa sha n re yaw. Karai Kasang mung ndai dinghku hta nga nang taw nga ai ngu hpe anhte myit dum.